Hablemos del bruxismo. Una vez que hemos canalizado el bruxismo y lo hemos curado, hemos colocado la mandíbula en su lugar y lograr dónde está el problema, el paciente debe rehabilitarse todas las piezas dentarias que han sido desgastadas. Es decir, no podemos trabajar con una mano que no tenga los dedos marcados. Hay que tener la anatomía dentaria para que tu boca funcione correctamente. No está terminado un tratamiento de bruxismo si no se ha rehabilitado la parte de anatomía dentaria. Somos especialistas en el tema, trabajamos en equipo y solucionamos los problemas. Te esperamos.